¿Por qué la palabra profética despertar? Waarom is het profetische woord ontwaak? El mundo ha pasado por algunos acontecimientos, como ha sido la guerra entre Rusia y Ucrania. De wereld heeft verschillende gebeurtenissen moeten meemaken, zoals de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. Que ha hecho sentir a todo el mundo lo vulnerable e inseguro que es. En wat heeft de wereld nou zo onzeker gemaakt? El que una nación como Rusia se haya levantado contra un pueblo, contra una nación como Ucrania, Dat een natie als Rusland opgestaan is tegen een land zoals Oekraïne. ha hecho sentir a todos los países del mundo: Alle landen van de wereld hebben zich ¿seré yo el próximo? onzeker gevoeld. Ben ik de volgende? ¿Qué condición o sentimiento de inseguridad ha provocado en el mundo entero? Welke gevoelens van onzekerheid heeft dit veroorzaakt? El impacto que ha tenido De impact en la economía, die het gehad heeft in de economie, en la inseguridad. de onzekerheid. Hace poco un sociólogo dijo: Een socioloog zei kort geleden: hay dos cosas en las que el mundo ha cambiado drásticamente: er zijn twee werelden waarin de wereld drastisch veranderd is. la geopolítica De geopolitiek y la economía. en de economie. Jamás serán los mismos. Ze zullen nooit meer hetzelfde zijn. Ya no es Estados Unidos quien tiene la voz cantante. Het is niet de Verenigde Staten die nu de stem heeft. Hay naciones tan poderosas que han emergido, Er zijn naties zo krachtig geworden, como China, zoals China, como Rusia, Rusland, que no están dispuestos a escuchar la voz de nadie. die niet bereid zijn om te luisteren naar de stem van niemand. Aparte de la guerra en Rusia, Naast de oorlog in Rusland el mundo ha sido afectado por una pandemia de la que no parece que vamos a salir nunca. heeft de wereld een pandemie moeten meemaken en het lijkt alsof we daar nooit uit zullen komen. Casi 7 millones de personas perdieron la vida por la Bijna pandemia. 7 miljoen mensen hebben hun leven verloren door de pandemie. ¿Sabe de lo que estoy hablando? Weet u waar ik het over heb? 7 millones de personas. 7 miljoen mensen. ¿Quién no fue contagiado Wie is niet besmet geraakt? o afectado directa o indirectamente por la pérdida de un ser querido? Of geleden door het overlijden van een dierbare? Crisis política, Politieke crisis. crisis en la salud, In de gezondheid. crisis en la economía In de economie. y crisis en la vida espiritual del mundo. Een crisis in de geestelijke Hoy leven día van de wereld. registran las estadísticas De statistieken de que todos los días 3 iglesias cierran sus puertas en los Estados Unidos. laten ons zien dat per Todos dag los días. 3 gemeentes gesloten worden. Elke dag. Hay una crisis espiritual en el mundo Er entero. is een geestelijke crisis in heel de wereld. ¿Cuánta gente dejó de asistir a las congregaciones después de la pandemia por supuesto temor? Hoeveel mensen zijn door zogenaamde angst niet meer naar de gemeente gekomen? Y algunos no volverán jamás. En sommigen zullen nooit meer terugkeren. Ellos viajan, Ze reizen, se suben a un avión, ze gaan in een vliegtuig, se suben en el transporte público, ze nemen openbaar van al vervoer, supermercado, ze gaan naar de supermarkt, suben a un ascensor rodeado de gente. ze gaan in een lift omringd met Pero mensen. ¿quién les hace sacar de la cabeza Maar wie haalt uit hun hoofd que pueden congregarse? dat ze naar de gemeente kunnen komen? Ya eso es una batalla. Het is een strijd. Yo creo que eso es un demonio que no sale ni con oración y ayuno. Ik denk dat het een demon is die niet wordt uitgedreven. Y definitivamente, el mundo cambió. De wereld is veranderd. Ha habido una apatía espiritual Er is een geestelijke onverschilligheid. y ha convertido al hombre en una persona reactiva y no proactiva. En heeft de mens gemaakt tot een passief Todo el persoon. mundo está hoy en día a la espera de qué va a suceder. Iedereen wacht op wat gaat er gebeuren. Se ha perdido la proactividad, De proactiviteit is la verloren gegaan. emprendeduría, el emprendimiento. De ondernemingschap. Hemos dejado de ser proactivos. We zijn niet meer proactief. Y lo peor es que ni siquiera nos hemos dado cuenta. En het ergste is dat we het niet eens doorhebben. Sociedad Bíblica acaba de registrar de que 26 millones de personas en los Estados Unidos dejaron de leer la Biblia. Er zijn cijfers die ons laten zien dat heel veel mensen zijn gestopt met de Bijbel te 26 lezen. millones de personas. 26 miljoen mensen. La situación es crítica. De situatie is kritisch. Por lo tanto, En daarom
necesitamos. hebben wij het nodig Hemos tomado la palabra despertar porque hemos percibido que esa es la necesidad que tiene este año. om te ontwaken. Daarom dit woord. Un despertamiento. Een opwekking. Que Dios avive lo que está muerto. Dat God opwekt wat aan het Que slapen Dios was. enciende lo que se apagó. Dat God weer in vlammen El brengt fuego wat que gedoofd una vez was. ardía en el corazón, en el pecho de muchos Het creyentes vuur in vele gelovigen. y que parece haberse extinguido. Het lijkt alsof het gedoofd is. Necesitamos que el fuego del Espíritu Santo lo vuelva a We encender. hebben het nodig dat de Heilige Geest het weer opwekt. Alguien está conmigo. Is het iemand met me eens? Necesitamos que Dios haga despertar We hebben het nodig dat God a las opwekt. naciones que han caído en una especie de letargo De espiritual, naties die gevallen zijn in een slaap. de sueño espiritual. Van slaap. Geestelijke Necesitamos slaap. que Dios despierte, We hebben het nodig dat God que Dios avive, opwekt, que Dios encienda ontwaakt en in vlammen brengt. la llama que se apagó. Vlam die gedoofd was. Despierte el que está dormido Ontwaakt degene y die avive aan lo het que se slapen había was. muerto. En opwekt Alguien wat está dood was. conmigo. El principio es este. Het principe is als volgt. Cada vez Elke que keer Dios quiso traer un cambio a la humanidad, dat God een verandering wilde cada brengen vez in de que Dios mensheid. quiso traer Dat God algo fresco y nuevo Iets sobre nieuws las naciones, wilde brengen in de naties. Dios despertó Ontwaakte el God espíritu de una de persona. geest van één persoon. Oh, sería maravilloso si hay un avivamiento colectivo, En het is wonderbaarlijk als het collectief pero la is. historia revela Maar de geschiedenis vertelt que ons los avivamientos colectivos no existen. dat de collectieve opwekkingen niet Lo que bestaan. existe es un avivamiento personal. Wat bestaat is een Y persoonlijke cuando yo opwekking. tengo un avivamiento En wanneer personal, ik een y persoonlijke tú opwekking tienes un avivamiento heb, personal, en u hebt een y persoonlijke tú tienes un opwekking, avivamiento en u een personal, persoonlijke opwekking, entonces se produce un avivamiento dan colectivo. wordt een collectieve opwekking Pero el avivamiento geproduceerd. colectivo no Maar de existe collectieve opwekking bestaat como niet uit inicio, como zichzelf. principio de avivamiento. Als begin van opwekking. Te lo vuelvo a repetir. Ik zal het herhalen. Cada vez Elke que keer Dios quiso hacer algo nuevo, dat God iets nieuws wilde doen. diferente, Iets anders. que Dios quiso cambiar las Dat cosas, God de dingen wilde Dios veranderen. despertó Ontwaakte el God espíritu de un de hombre, geest van één el persoon. espíritu de una Van mujer. één vrouw. Y yo estoy declarando En ik verklaar que ese hombre, que esa mujer eres dat tú. die man, die vrouw u Estoy bent. confesando Ik beleid que en el nombre de dat Jesús, in de naam van Dios Jezus ha de despertar God mi espíritu, mijn geest tu opwekt. espíritu, Uw geest opwekt. avivar lo que estaba apagado, opwekt wat gedoofd was. despertar lo que estaba dormido. Ontwaakt wat Yo aan het creo que el slapen was. 2023 Ik geloof dat es para que 2023 gente se levanten a alcanzar niveles is mayores. zodat mensen nieuwe Yo no niveaus sé si usted está bereiken. conmigo, pero estoy diciendo que yo no puedo seguir como venía desde el Ik kan niet 2:22. hetzelfde blijven zoals vorig jaar. Yo necesito Ik heb het nodig seguir om creciendo. te blijven Yo groeien. necesito Ik heb het que nodig Dios me avive, dat God mij opwekt llevándome a alcanzar niveles más en mij altos. brengt tot nieuwe Alguien niveaus. está conmigo. Permítame entonces mostrarles Sta me toe om je te laten zien que cada vez que Dios quiso hacer algo nuevo, dat telkens dat God iets nieuws wilde doen, despertó, Hij avivó, opwekte, encendió el espíritu de un hombre. wekte de geest van een man op. Abra su Biblia por favor conmigo en el libro de Esdras, capítulo 1, We lezen Esra 1, versículo 1 hasta el 3. 1 tot met 3. El libro de Esdras, Esra, capítulo 1, versículo 2 hasta el 3. hoofdstuk 1, vers 1 tot met 3. Dice la palabra del Señor. En el primer año del rey Ciro de Persia, para que se cumpliese la palabra de Jehová por boca de Jeremías, despertó Jehová el espíritu de Ciro, rey de Persia, el cual hizo pregonar de palabra y también por escrito por todo su reino, diciendo: así ha dicho Ciro, rey de Persia: Jehová, el Dios de los cielos, me ha dado todos los reinos de la tierra, y me ha mandado que le edifique casa en Jerusalén, que está en Judá. Quien haya entre vosotros de su pueblo, sea Dios con él, y suba a Jerusalén, que está en Judá, y edifique la casa a Jehová, Dios de Israel, la cual está en Jerusalén. ¿Ha podido usted ver el texto? Heeft u kunnen lezen?
Dios hace despertar el espíritu de un hombre pagano. God wekte de geest van een ongelovige man op. Recuerde la historia. Herinnert u het verhaal? En los tiempos de Nabucodonosor, In de tijd van Nebukadnezar Dios le da un sueño. gaf God een droom. Daniel le interpreta el sueño Daniel vertelt wat de droom diciendo: betekent. tú eres rey, esa cabeza. En zegt, u bent de koning, dat Pero is het hoofd. después vendrá, Maar daarna, después de ti vendrá lo que significa el pecho na de u, plata en la estatua, zal iets anders komen. que representaba Zilveren borst. el imperio medo-persa. En die vertegenwoordigen het koninkrijk van Perzië. Ciro el Grande Cyrus de Grote es el que se ha levantado, is degene die is opgestaan. ha conquistado a Babilonia Heeft Babylonië y veroverd. ahora él es el rey de todo el imperio, En hij is llegando nu desde Egipto, de koning van Egypte, Mesopotamia, Palestina, Palestina, Irán, Irak, Iran, Irak. todo el mundo conocido Heel de bekende wereld ahora estaba bajo Ciro el Grande, was nu onder de Cyrus de Grote. un hombre pagano. Een ongelovige man. Persia sería lo que hoy es Irán, Perzië is, una nación muy was wat nu grande. Iran is, een hele grote natie. Y este hombre dice En deze man zegt que Dios había despertado su espíritu y que Dios le había dado orden a él, dat God zijn le geest había had mandado a opgewekt edificar casa. en een bevel gaf om een huis te bouwen voor de Heer. Permítame compartir con ustedes dos verdades que encuentro en este texto. Ik wil 2 waarheden met u delen die ik hier zie. Número uno, Nummer 1, cada vez que Dios elke keer dat God despierta su espíritu, dice, es para el cumplimiento de su palabra. de geest ontwaakt is voor de vervulling van zijn woord. Dios despierta el espíritu de hombres God wekt de geest van mannen en vrouwen op, porque tiene como fin, want het einddoel tiene como daarvan objetivo el cumplimiento de lo que Dios ha dicho. is de vervulling van wat God gezegd heeft. El texto dice De tekst zegt que Dios despertó el espíritu de Ciro para que se cumpliese la palabra que Dios había dicho a través del profeta dat God de Jeremías. geest opwekte van Cyrus om het woord te vervullen. Permítame ver cómo yo organizo en mi exposición toda la información que tengo en la cabeza. Laat me zien hoe ik alle informatie die ik heb met u deel. Permítame ubicarle el contexto histórico del que estamos hablando. De context waar we het over hebben. En la Biblia usted va a ver la narración de Zult u tres in de Bijbel libros. zien dat er 3 boeken worden verteld. Y esos tres libros se concuerdan con tres profetas. En die 3 boeken hebben te maken met 3 Lo que estoy profeten. diciendo es que el libro de Esdras, Het boek van Esra, el libro de Nehemías Nehemia y el libro de la reina Esther en Esther, son contemporáneos. die gaan samen. Están hablando de la misma época. Ze hebben het over dezelfde Y tijdperk. hay tres profetas En er zijn 3 que profeten anteceden y algunos que son los que están ministrando mientras esto acontece. die vooraf gaan en sommigen die op dat juiste moment Es el profeta zijn. Ageo, De profeet Hageo, es el profeta Haggai, Zacarías Zacharias y es el profeta Malaquías. en Malachi. A ver si se ubican. En los tiempos de la reina Esther, In de tijden van koningin allí Esther habla del rey de Asuero, hebben ze het over de koning que es Ahasuerus, el nombre hebreo que se le da a quien fue Artajerjes, el die de mismo. Hebreeuwse naam is voor Artajerjes. En los tiempos de Daniel, In de tijden van Daniel dice Daniel que cuando él se dio cuenta que la profecía de Jeremías estaba a punto de cumplir, zegt Daniel dat toen hij zag dat de profetie van Jeremia bijna aan het vervullen was. capítulo 9 del libro de Daniel, Hoofdstuk 9 van Daniel. dice que él vio Hij zag que el tiempo estaba pasando. dat de tijd voorbij ging. Y cuando él vio que estaban casi al cumplirse, indagó en la toen hij profecía de Jeremías Dat het bijna vervuld was. Hij ging naar de profetie van y Jeremia. encontró cuando Jeremías profetizó diciendo En vond toen Jeremia zei que sobre el pueblo de Israel dat over het volk van Israël vendría un tiempo de cautividad de 70 años. er een tijd van gevangenschap zou komen van 70 Cuando jaar. Daniel ve que se van a cumplir los 70 Toen años, Daniel zag dat die 70 jaar bijna vervuld ¿sabe lo que waren, él hace? weet u wat hij doet? Empieza a orar. Hij begint te bidden. Empieza a orar. Porque él entiende. Want hij begrijpt, Daniel era un profeta con revelación. Daniel was een profeet Un met hombre de Dios openbaring. espiritual. Een geestelijke man van Daniel God. era un hombre sensible, con Hij was visión. gevoelig met Él visie. entiende Hij que begrijpt cuando Dios ha dicho dat algo, wanneer God iets heeft gezegd, se cumple het vervuld wordt. porque se Het cumple. vervuld wordt.
Y que Dios En dat God soberanamente, op een soevereine manier, no porque sea débil, niet omdat hij zwak is, sino porque Él es fiel, maar omdat hij trouw ha is, decidido besloten heeft obrar a través del hombre. om te werk te gaan door middel van de mens. Óyelo bien, Luister goed. el hombre De mens sin Dios zonder God no puede. kan niet. Separado de Él, Zonder hem, dígaselo al que está a su lado, separado de Dios, zonder God, nada podemos hacer. kunnen we niks doen. Sin Dios, dígalo conmigo, Zeg, zonder God yo no puedo. kan ik niet. Repítalo, diga, sin Dios, Zonder God yo no puedo. kan ik niet. Pero ¿saben cuál es la otra verdad? Maar weet u wat de andere waarheid is? Que Dios Dat God sin el hombre zonder de mens no quiere. niet wil. Dios sin el hombre God zonder de no mens quiere. wil niet. No porque Él sea débil, Niet omdat hij ni porque zwak is, necesite al hombre, of omdat hij de mens sino nodig porque heeft, Dios es fiel a su maar palabra. omdat God trouw is aan zijn woord. La fidelidad de Dios, oiga Gods bien, trouw, Dios es tan confiable God is zo betrouwbaar en la medida que Él cumple lo que ha dicho. in de mate dat hij vervult wat hij zegt. Yo no sé si usted entendió lo que le Ik dije. weet niet of u begrepen hebt wat ik Usted zeg. y yo U en ik creemos, geloven, confiamos en Dios, vertrouwen op God. sabemos que lo que Él dice se va a cumplir. We ¿Saben por weten dat qué? wat hij zegt vervuld zal worden. Weet u waarom? Porque Él siempre vela por cumplir lo que promete. Want hij zorgt er altijd voor om na te komen wat hij belooft. Dios es confiable en la medida que Él cumple su God palabra. is betrouwbaar in de mate dat Y hij al zijn woord nosotros ver nakomt. el cuidado, En wanneer wij miren lo kijken, que dice el profeta Habacuc. kijk wat Habakkuk zegt. Dice, yo estaré pendiente, Ik zal estaré al acecho de lo que Dios diga. ervoor zorgen dat ik goed luister wat de Heer Yo zegt. esperaré, Ik zal wachten. porque yo sé que cuando Dios habla, Want ik weet dat wanneer God Dios spreekt, cumple. hij zijn woord Habacuc nakomt. estaba en los tiempos Habakkuk was in de de la tijden cautividad. van de gevangenschap. Y él dice, él estaba orando, Señor, aviva tu obra. En hij zegt, Heer, werk ¿Cómo es uw posible que werk estos op. babilónicos, Hoe is het mogelijk dat deze mensen estos in paganos, estos Babylonië, caldeos, como se le llamaban, Galdeërs, nos han llevado a nosotros amarrados por las manos y los ons pies, gevangen hebben genomen bij onze handen en voeten? con guillos, garfios en las narices, uniendo uno contra otro, Met llevándonos kettingen. en cautiverio? Zelfs aan onze neus en ons gevangen ¿Cómo hebben es posible genomen. que los paganos caldeos Hoe is het mogelijk, de Galdeërs, de se ongelovigen, enseñorean de los que te de sirven? Heer zijn van degenen die u dienen? Habacuc estaba amargado, dolido, Habakkuk was porque no verdrietig, entendía. verbitterd, want hij begreep niet. Y él dice en su oración, En hij zegt, aviva tu obra, Señor. wek uw werk op, ¿Ha Heer. escuchado usted algún creyente diciendo, tomando ese texto y diciendo, Señor, aviva tu obra? Heeft iemand horen zeggen, Heer, wek u? Lo que Habacuc Werk op. quería decir con aviva tu obra Wat era, Habakkuk wilde zeggen is, vénganos, castiga a estos impíos, bestraf deze haz caer tu ongelovigen. juicio sobre ellos. Eso es lo que Laat uw decía Habacuc. berechtiging vallen. Aviva tu obra, no te detenga. Wek uw werk op, stop Pero en medio niet. de esa situación, Habacuc dice, Maar te midden in die situatie zegt Habakkuk, yo estaré como una atalaya pendiente a ver lo que Dios me dice. ik zal aandachtig luisteren naar wat God Porque mij aunque zegt. estemos bajo cautiverio, Ook al zijn we onder slavernij, aunque este imperio sea mucho más fuerte con ook nosotros, al is deze koninkrijk veel sterker si dan Dios wij, dice que nos va a liberar, als God zegt dat hij ons Dios zal nos va a bevrijden, liberar. zal hij ons Porque Él es fiel a bevrijden. su Want palabra. hij is trouw aan zijn woord. Estaré atento a tu palabra, Ik Señor, zal aandachtig porque luisteren naar uw todo lo woord, que Heer. tú dices Want alles wat u zegt, siempre lo cumple. komt u altijd na. Dios es tan confiable en la medida que cumpla su palabra. God is zo betrouwbaar op de mate dat hij zijn woord nakomt. ¿Quién confiaría en el Señor si éste no la cumpliera? Wie zou vertrouwen op de Heer als hij zijn woord niet nakwam? Pero cuando Él da promesas como mejor falta el cielo o la tierra que una tilde o una jota Maar wanneer hij beloftes al geeft, cumplimiento de su palabra. komt hij het na. Eso trae fortaleza a Dat nuestra brengt vida. kracht in ons leven. Eso trae seguridad. Zekerheid. Pero en segundo lugar, Maar ten tweede, Dios no solamente es confiable en la medida en que cumpla su palabra. God is niet alleen betrouwbaar in de mate dat hij zijn woord nakomt. Dios es tan
poderoso Hij is zo krachtig en la capacidad que él pueda cumplir su in palabra. de capaciteit dat hij zijn woord kan Una cosa es nakomen. decir algo Een ding is iets zeggen y otra cosa muy diferente es tener el poder en iets heel anders is de macht hebben, para que se cumpla. zodat het vervuld que ha wordt dicho. wat hij gezegd heeft. Porque si Dios está lleno de buenos deseos, Want als God vol goede si wensen Dios is, tiene buenas als intenciones, God goede bedoelingen heeft, pero él no puede. maar hij kan niet. Hello, Hello, pero tenga buenas noticias. maar ik heb goed nieuws voor u. Dios tiene las buenas intenciones. God heeft de goede bedoelingen. Dios está comprometido a cumplir su palabra. God wil zijn woord Dios es nakomen. fiable, Hij is es betrouwbaar. confiable, porque él siempre, Omdat hij, vamos, dígalo conmigo, omdat siempre hij altijd cumple su palabra. zijn woord nakomt. Pero no solo es confiable porque cumple su palabra, sino Maar que hij él is es niet alleen betrouwbaar omdat hij zijn poderoso woord nakomt, maar hij is para llevar a krachtig cabo om todo, alles te doen. absolutamente todo Absoluut alles lo que él te ha doen dicho que va a wat hacer. hij gezegd heeft dat Para hij zou Dios doen. nada Voor God es is er imposible. niks onmogelijks. El salmista dice, David zegt, hubiera yo desmayado si no confiara, si no creyera, si no estuviera seguro de que veré la bondad de Jehová en la tierra de los vivientes. ik zou opgeven als ik niet zeker was dat ik Dios Gods es woord fiel, vervuld zou zien. God pero is también trouw, es poderoso maar hij is ook krachtig para cumplir lo que ha om prometido. na te komen wat hij beloofd heeft. Y tenemos dos claros ejemplos. En we hebben twee duidelijke voorbeelden. Nabucodonosor Nebukadnezar y el mismo rey Ciro. en de koning Kores. Dios es poderoso para cumplir lo que ha prometido. God is krachtig om na te komen wat hij beloofd heeft. Y lo tenemos aquí como muestra En we hebben het hier als voorbeeld. en los hombres más poderosos, In de meest krachtige mannen. los imperios más terribles. De ergste koninkrijken. El imperio imperiums, babilónico Die van Babylonië y el imperio medo-persa. en die van Medo-Persa. ¿Sabe usted por qué? Perzië. Weet u waarom? Porque ambos, Want beide, Nabucodonosor, Nebukadnezar, capítulo 4, hoofdstuk 4, versículo 35 del libro de Daniel, vers 35 van Daniel. escribió una de las verdades más profundas que se toman como muestra de la soberanía de Hij Dios. schreef een van de diepste, Oiga bien, lo que Nabucodonosor escribió, wat Nebukadnezar schreef, lo que él dijo, wat hij zegt, son de los pensamientos más profundos, zijn van de diepste gedachtes. las declaraciones más auténticas y claras de lo que es la soberanía de En de Dios. verklaring van wat Gods soevereiniteit is. Nabucodonosor dice en el capítulo 4, versículo 35 de Daniel: Nebukadnezar zegt in 4:35. Ahora yo, Nabucodonosor, Ik, Nebukadnezar, alabo y bendigo aanbid de Heer, al Dios del cielo, de God van de hemel. cuyo reino es sempiterno Wiens koninkrijk voor eeuwig y is. su dominio no tiene En fin. zijn heerschappij kent geen ¿Sabe eind. por qué Nabucodonosor escribió eso? Weet u waarom hij dit schreef? Porque él se estaba paseando por su jardín diciendo: la gran Babilonia que yo he creado. Hij ging door de tuin en zei, de grote Babylonië die ik Y de heb. momento escuchó una voz del cielo que le dijo: necio. En hij hoorde een stem uit de hemel die zei, Y le recuerda lo que Dios le había profetizado a través de en Daniel. herinnert wat God had Vas a gezegd door ser middel van echado de Daniel. entre los Je hombres. zal tussen de mensen Se va a gepijnigd rociar worden. tu cabello, tu cuerpo con el rocío del cielo. Je haren, je lichaam Serás contado entre los animales. zal vervagen. Je zult geteld worden tussen de dieren. Y literalmente fue humillado, quebrantado, En letterlijk, hasta que Gebeurde luego dit. escribe y dice: hasta que alcé mis ojos al cielo. tot hij schreef, en ik hief mijn Y ogen naar de entendí. hemel. En ik begreep, Él era el más poderoso, hij was de pero meest krachtige. entendió que hay uno más poderoso en el Maar hij cielo, begreep dat er een nog que machtiger hay uno was que in de hemel. gobierna y que es soberano. Die regeert en De su soeverein propia is. experiencia, Van zijn eigen Nabucodonosor escribe diciendo: Schrijft Nebukadnezar. conviene que yo, Nabucodonosor, declare cuán grandes cosas Dios ha hecho conmigo, Het is goed dat ik verklaar hoeveel grote dingen God porque met al mij heeft final de gedaan. yo ser echado de entre los Want hombres, uiteindelijk dat ik alcé mis verwijderd ojos word. al cielo, Ik hief mijn ogen naar de y hemel. entonces me fue devuelta mi En razón. toen werd mijn verstand Eso teruggegeven. muestra que cuando alguien se extravía del camino, Dit laat zien dat wanneer iemand cuando een verkeerde alguien pad pierde el neemt, rumbo, wanneer iemand van bestemming cuando alguien verandert, pierde el camino, de weg verliest, en el momento que levante sus ojos al op het cielo, moment dat je je ogen richt naar de en el hemel momento que reconozca a Jehová en je God erkent
kent. al Señor como su Señor, De Heer als de sus Heer. caminos empezarán a Zullen enderezar. de wegen recht Las worden. puertas comenzarán a De abrirse. deuren zullen geopend Por eso es que hay worden. esperanza para el caído. Daarom is er hoop. Por eso es que hay esperanza para el que ha fallado. Voor degene die En gevallen el is. momento que usted levante sus ojos al Op het cielo. moment dat u uw ogen richt Oh, naar de usted que me hemel. está escuchando por las diferentes plataformas, déjeme U decirle. die naar mij En luistert. el momento que levante tu mirada al Op het cielo, moment dat u uw dice ogen richt Nabucodonosor, naar de me hemel. fue de vuelta mi Is razón. mijn verstand teruggegeven. Me buscaron los que me echaron. Degene die mij Y hebben mayor gloria, weggestuurd. Ze hebben mij mayor gezocht. gloria, Een grotere glorie. mayor majestad Grotere majesteit. vino sobre mí. Kwam over mij. Dios promete God restauración. voorziet in Dios herstel. levanta. God laat Dios opstaan. restaura. God herstelt. Hay alguien que está conmigo en este lugar. Is er iemand thuis? Conviene que yo declare lo que Dios ha hecho conmigo. Het is goed dat ik verklaar wat God met mij A heeft partir de gedaan. ahora, Vanaf nu alabo al Rey del cielo, aanbid ik de God van de hemel. cuyo reino es sempiterno Wiens koninkrijk voor eeuwig y is. su En dominio zijn heerschappij no tiene fin. kent geen eind. Eso habla del poder de Dit Dios. heeft het over Gods Eso kracht. habla de la soberanía de Over Dios. Gods soevereiniteit. Nabucodonosor sigue diciendo, Nebukadnezar zegt. Él hace Hij doet conforme al designio de su voluntad conform zijn wil. en el ejército del cielo. In de hemel. Mire, a los arcángeles, De engelen. a los querubines, a los serafines, arcángelen. a los ángeles. Yo no sé cómo hay gente que vive alabando a las huestes celestiales y no alaban al Creador. Ik weet niet hoe er mensen zijn die de engelen aanbidden en niet de Oh, schepper. porque todo fue creado en Él. Want alles is geschapen in hem. Las cosas que están en el cielo De dingen in de hemel. y las que están en la En tierra. hier op aarde. Las visibles De y zichtbare. las En invisibles. de onzichtbare. Sean tronos, Zijn het sean heerschappijnen. dominios, Regeringen. sean principados, sean Koninkrijken. potestades. Todo fue creado por Él y para. Alles pero is dele geschapen fuerte el door aplauso hem al Señor. en voor hem. Dios no solo tiene la intención de hacer cumplir su palabra, God heeft niet alleen de bedoeling om zijn sino woord que na te también tiene komen. el poder Maar hij heeft de kracht para hacer que su palabra, om te maken dat zijn woord, que su palabra, dat zijn woord, que su palabra. dat zijn woord Dele vervuld fuerte el aplauso wordt. al Señor. Él hace conforme al designio de su voluntad en el ejército del cielo Hij doet conform zijn wil in de hemelen y en los habitantes de la en in de tierra. inwoners van de aarde. Él mismo lo había experimentado. Hij heeft het zelf geëxperimenteerd. El hombre más poderoso del imperio babilónico De meest krachtigste man van de ha Babylonische sido quebrantado. imperium. Y ahora tenemos al que le ganó We zien a, nu a Nabucodonosor, degene die gewonnen heeft a van Ciro el Nebukadnezar. persa, Koning van Perzië. el que venció al imperio babilónico. Hij die de Babylonische Ahora dice imperium heeft overwonnen. Hij zegt a todos los pueblos: aan alle volken: yo, Ciro, ik, Kores, un rey pagano, een ongelovige koning. incrédulo, Dios me ha mandado que le haga casa. God heeft mij gestuurd om een tempel te bouwen. Dios me ha dicho a mí, God heeft mij verteld, cada vez elke que keer Dios quiso hacer dat algo, God iets wilde doen, despertó el espíritu de alguien wekte hij de geest para van levantarse a iemand op cumplir lo que Dios había om dicho. te vervullen wat God zei. Y déjeme decirle algo, En laat me u vertellen, Dios llevará a cabo God el cumplimiento de su palabra, vervult zijn woord. porque Él es fiel Omdat hij trouw y is porque Él es poderoso. en omdat hij krachtig Y is. Dios moverá En God zal todo, alles bewegen. todo lo que tenga que mover. Alles wat hij moet bewegen. Aún tenga que usar Ook al moet hij no solo a Nabucodonosor, niet alleen Nebukadnezar no solo a gebruiken, Ciro el niet persa, alleen koning van Perzië, al mismo diablo. maar de duivel zelf. Dios va a llevar a cabo God zal el cumplimiento de su palabra, zijn woord nakomen. porque Él es fiel Want hij is trouw. y porque Él es poderoso En hij is machtig para cumplir su om palabra. zijn woord na te komen. Así que, iglesia, déjame decirte una Dus cosa. gemeente, laat me u vertellen. No importa lo que el mundo está pregonando, Het maakt niet uit wat de wereld zegt. los acontecimientos, Wat er gebeurt. las guerras, De oorlogen. las catástrofes De naturales, natuurlijke rampen. la violencia, el crimen.
geweld, pandemias. pandemie. Dios ha dado su palabra God heeft zijn woord y gegeven. Dios la va a cumplir En God zal het nakomen. porque Él es fiel Want hij is trouw. y porque Él es poderoso Hij is y krachtig. va a usar, En zal a quien tenga que usar. gebruiken wie hij gebruiken moet. Yo no sé bajo quién tú estás. Ik weet niet onder wie u bent. Yo no sé quién es tu autoridad. Ik weet niet wie uw Pero autoriteit déjame is. decirte algo. Maar laat me u Por vertellen. encima de tu autoridad, Boven uw por autoriteit. encima del gobierno, Boven de regering está el Señor. is de Heer. Y Él moverá En hij zal lo que tenga que mover doen wat hij y a moet doen. quien tenga que mover Doen wat hij moet para el doen. cumplimiento de su Om palabra. zijn woord na te komen. Porque Él es poderoso Want hij is krachtig. para llevar a cabo. Om Cada vez elke que keer Dios quiso hacer algo, dat God iets wilde doen. sopló Wekte hij. Blies hij. su espíritu Zijn geest. y despertó En a wekte alguien. hij iemand No op. importa quién fuera, Maakt niet uit wie het was. si este era débil Als o deze zwak was fuerte, of sterk. si era joven o viejo, Als oud of jong si era was. hombre o mujer, Een man of een vrouw. no importó si este era rico o Maakt niet uit pobre, of die arm of rijk was. si era un intelectual o un analfabeta. Intellectueel of analfabeet. Cada vez Elke keer que Dios quiso hacer algo, dat God iets wilde doen. Dios sopló Blies y God. despertó el espíritu de alguien En wekte de geest para van darle iemand una op. visión, Om een visie para te darle un geven. sueño, Een droom. para despertar en él un sentimiento, una emoción, un fuego, una pasión, Emotie, vuur, een un passie, deseo de hacer algo. Een verlangen om iets te doen. Porque si no lo hago me muero. Want als ik het niet doe, sterf Si ik. no lo cumplo me muero. Als ik het niet nakom, sterf ¿Sabes ik. por qué? Weet je waarom? Porque Dios cumple su palabra. Want God komt zijn woord Porque la na. palabra de Dios se va a cumplir. Gods woord zal ¿Qué nakomen. promesa Dios te ha dado? Welke belofte Que heeft Dios God u te ha gegeven? dicho? Wat heeft God ¿Qué Dios te ha gezegd? mostrado? Wat heeft God u ¿Qué laten zien? visiones Dios te ha dado? Welke visie? ¿Qué palabra sembró en tu Welk espíritu? woord heeft hij in uw geest ¿Qué gelegd? sueño te dio? Welke droom? ¿Qué es lo que te despierta de madrugada? Laat u opstaan. Dime, dime. Vertel mij. ¿Qué es lo que Dios te ha dicho? Wat heeft God u Te verteld? tengo buenas noticias. Ik heb goed nieuws. Dios lo va a hacer. Hij zal het doen. Dios lo va a hacer. Hij zal het doen. Dios lo va a hacer. Hij zal het doen. Y va a mover a quien tenga que mover. Y va a ordenar lo que tenga que ordenar. Y va a romper la cadena que tenga que romper. Levanta tus manos y dale la gloria a Dios.